Ya elah mah. Mama mah enak udah dapat satu motor. Lah kita, set dari pagi yang ketemu sekarang orang ada nambel pisan. Sabar ge, ntar ge ada yang nambah. Harus sabar pisan. Iya. Namanya emang sabar orangnya, sabar banget. Yah, lah. Sana sana sana, kita mundur tuh. Lah, kaki ganggu be ah lah ah. Eh, Bang, tolongin bang. Bang, tolong. Lah, lo ngapa talang tolong be lo? Lo ngapa? Bang, tolong. Itu mau nambel, kita mau nambel, tolong. Iya, lah, iya. Lu bilang apa? Kalau tembak mau nambel mah lu jadi alam alam. Nambel dulu, Maya tahu tak dulu apa lu ah? Iya bang, satu Maya tadi kan mama, sekarang saya. Oke siap. Iya, nunggu nambel ah, lu ah. Oh, ada yang bocor ini. Depan kali ah. Ada, kejepit gua, goblok. Nah ini orang ada yang bocor ini. Orang ada yang bocor ini ah lu. Lu orang ada yang bocor akan bertambal sangke buat lu ngerjain gua. Lah emang siapa yang nyuruh nambal bang? Nah, lu tadi bilang tambal, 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 tambal. Nambal gigi bang ini. What? Oh, hebat gua kerja.